Hah? Adi? Itu mesti kejengat-kejengit gitu. Bohong, Mas. Li, dan kan pas anu tuh, Li. Wénten, wénten malih sané kalimat sékta nututi ring jagat Bali. Sékta Ganapati kabaos. Ijo bunga. Lan Brahma. Napa ring amlah? Inggih kan punika salanturnyané uningayang titiang wonten malih puniki sekta sané kalih. Corona nih. Tunas kumpil, tunas pantas. Hah? Cang beli. Kudang tiban ci sing maan ngigel. Aduh, masalah. Yang mau kejang kelat penganggoné tuh. Oh, kan tapel bubukang. Ketapel sing dadi saluk. Yé, sing lantas ya, hidup di Bali. Yén sing jalanang swadarmané. Wah, iraga hidup berdasarkan pada adan budaya. Wah, iraga hidup. Yén jalanang lantas sareng. Laksana mijil sira dalem. Sampun jaga. Aduh, sing ulun awaleng sukunang raja busana. Tatkala idung rasuk busana agung, duh, Déwa Ratu. Ajahan sampun wénten ring. Inggih, patut. Inggih. Inggih, patut. Ayo, duduk. Nah, malam itu. Nah, kéné nyambeli. Duaning amoné Agung Yadnya menang. Yén idung menang dalem Sidakarya. Apa dalem Sidakarya? Duaning dalem Sidakarya, pinaka pamuput yadnya. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, sampun kénten terus, terus, Ratu malungguh, malungguh, Ratu ring sampun. Terus, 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 Ratu, Ratu. Namun,